στο βιβλίο μας. Ένα ξεχωριστό χριστουγεννιάτικο δέντρο ήταν παραμονή Χριστουγέννων και ο Τίνκερ, το σκιουράκι, φορώντας τα πιο ζεστά του ρούχα, χουζούρευε στο σπιτάκι του. Μέσα στη μεγάλη βελανιδιά. Κοιτούσε μια από τις εικόνες του βιβλίου του. Αχ, αναστέναξε κλείνοντας το βιβλίο. Εκείνη τη στιγμή περνούσε απ' έξω χοροπηδώντας η κυρία Κουνελίτσα και άκουσε τον Τίνκερ να αναστενάζει. Η κυρία Κουνελίτσα συμπαθούσε τον Τίνκερ και ήξερε ότι συνήθως ήταν πολύ χαρούμενος. Της φάνηκε λοιπόν παράξενο που τον άκουσε να αναστενάζει. 16. A special Christmas tree. It was Christmas Eve and Tinker the squirrel, wearing his warmest clothes, was frolicking in his little house. Inside the big oak tree, he was looking at one of the pictures in his book. Ah, he sighed, closing the book. At that moment Mrs. Bunny was hopping past outside, and she heard Tinker sigh. Mrs. Bunny liked Tinker and knew that he was usually very happy. So it seemed strange to her that she heard him sigh. 16. Το βιβλίο μας γράφει. Τι σου συμβαίνει, Τίνκερ? Τον ρώτησε η δικιά φωνή. Η Τίνκερ έβαλε το κεφάλι. Τι σου συμβαίνει, Τίνκερ? Τον ρώτησε με γλυκιά φωνή. Ο Τίνκερ έβγαλε το κεφαλάκι του στην κουφάλα του δέντρου. Να, είδα το ωραιότερο χριστουγεννιάτικο δέντρο στο βιβλίο μου. Ήταν στολισμένο με γυαλιστερές μπάλες και όμορφα φωτάκια που λαμπύριζαν σαν αστέρια. Ο Τίνκερ έδειξε την εικόνα στην κυρία Κουνελίτσα. «Πραγματικά, είναι πολύ όμορφο», είπε αυτή. «Μακάρι να είχα κι εγώ ένα τόσο όμορφο δέντρο, αντί για αυτή τη βαρετή, καφετιά βελανιδιά», είπε ο Τίνκερ. «Μη στενοχωριέσαι, Τίνκερ», είπε η κυρία Κουνελίτσα. «Σύντομα θα ξανάρθει η άνοιξη και το δέντρο σου θα γεμίσει όμορφα, κατά πράσινα φύλλα». «Ναι, έχεις δίκιο», αποκρίθηκε ο Τίνκερ. «Ωστόσο, πολύ θα ήθελα να ήταν πιο όμορφη η βελανιδιά μου». Για τα Χριστούγεννα. 18. What's wrong with you, Tinker? She asked him in a sweet voice. Tinker poked his little head out of the tree trunk. Hey, I saw the prettiest Christmas tree in my book. It was decorated with shiny balls and beautiful lights, which twinkled like stars. Tinker showed the picture to Mrs. Kunelitsa. Really, it's very beautiful, she said. I wish I had such a beautiful tree too, instead of that dull brown oak, said Tinker. Don't worry, Tinker, said Mrs. Bunny. Soon spring will come again and your tree will be full of beautiful, bright green leaves. Yeah, you're right, Tinker replied.
However, I would very much like my oak tree to be prettier for Christmas. 18. «Πήγαινε να πλαγιάσεις τώρα», είπε καλοσυνάτα η κυρία Κουνελίτσα. «Αύριο ξημερώνουν Χριστούγεννα». Η κυρία Κουνελίτσα τον αποχαιρέτησε και έφυγε. Όμως, δεν ήθελε να είναι ο φίλος της στενοχωρημένος τις μέρες των Χριστουγέννων. Μήπως μπορούσε, άραγε, κάπως να τον βοηθήσει? Στον δρόμο για το σπίτι της συνάντησε και άλλα ζωάκια, το λαγό Χέρμπερτ, τον ποντικούλι Φρέντι και την Ντέζι, τη Σκιουρίνα. Τους είπε για το δέντρο που είχε δει ο Τίνκερ στο βιβλίο του και πόσο στενοχωριόταν το σκιουράκι που το δικό του δέντρο ήταν ολόγυμνο. «Πολύ το συμπαθώ αυτό το σκιουράκι», είπε η κυρία Κουνελίτσα. «Θα ήταν υπέροχο να κάναμε γι' αυτόν κάτι το ξεχωριστό, φέτος τα Χριστούγεννα». «Ναι, αλλά τι?» ρώτησαν ο Φρέντι και ο Χέρμπερτ με μια φωνή. «Έχω μια ιδέα», είπε η Κουνελίτσα. «Ακολουθήστε με». 20:00. Said Rabbit. Tomorrow don't wait Christmas, Mr. Kunelita. Play. Go lie down now, said Mrs. Rabbit cheerfully. Tomorrow dawns Christmas. Mrs. Kunelitsa said goodbye to him and left. But she didn't want her boyfriend to be upset on Christmas days. Could it be that she could somehow help him? On the way home she met other animals. Herbert the rabbit, Freddie the mouse and Daisy, Skirina. He told them about the tree Tinker had seen in his book. And how distressed the squirrel was that his own tree was bare. I like this squirrel very much, said Mrs. Rabbit. It would be great to do something special for him this Christmas. Yes, but what? Asked Freddie and Herbert in unison. I have an idea, said Bunny. Hey, wash me, 2000. The book. Εντάξει. Σηκώσαμε να σας δείξουμε το βιβλίο μας σήμερα. Εντάξει. Κάνουμε φωτογραφία. Και θα σας μεταφράσουμε. Θα το κάνουμε. Το άλλο το πρωί ξημερώματα Χριστούγεννα ο Τίνκερ ξύπνησε από θορύβους και φωνές. Το άλλο πρωί, ξημερώνοντας Χριστούγεννα, ο Τίνκερ ξύπνησε από θορύβους και φωνές. Έσκυψε από το δέντρο του να δει ποιος έκανε όλη αυτή τη φασαρία και αντίκρισε τους φίλους του, που είχαν μαζευτεί γύρω από τον κορμό του δέντρου. «Καλά Χριστούγεννα, Τίνκερ», φώναξαν όλοι μαζί. Ο Τίνκερ κοίταξε γύρω και δεν πίστευε στα μάτια του. Όσο εκείνος κοιμόταν, οι φίλοι του δούλευαν σκληρά για να του κάνουν έκπληξη. Είχαν μαζέψει κουκουνάρια, μούρα, καρύδια, γκί και πουρναρόφυλλα.
Κάποιες αράχνες, μάλιστα, είχαν υφάνει περίτεχνους ιστούς. Όταν τα ζωάκια συγκέντρωσαν όλα όσα χρειάζονταν, άρχισαν να στολίζουν το δέντρο. 22. Love morning, the one Christmas begin. We don't miss a solution. We were living home from tree. She was English. The other morning, dawning Other Christmas, morning. Tinker woke up to noises and shouting. He leaned down from his tree to see who was making all the fuss and saw his friends gathered around the trunk of the tree. Merry Christmas, Tinker, they all shouted together. Tinker looked around and couldn't believe his eyes. While he was sleeping, his friends were working hard to surprise him. They had gathered pine cones, berries, walnuts, mistletoe, and holly leaves. Some spiders, in fact, had woven elaborate webs. When the animals gathered everything they needed, they began to decorate the tree. 22. Ia. Aici pe românești. Altădată dimineața, în zor Crăciunul, Tinger s-a trezit în zgomote și strigăte și s-a plecat din copac să vadă cine face toate tam-tam și i-a văzut prietenii adunat în jurul trunchiului copacului. Crăciun fericit! Cositorii! Alaltă dimineață, în zorii Crăciunului, Tinker s-a trezit cu zgomote și strigăte. S-a aplecat din copac să vadă cine face toată tam-tam și și-a văzut prietenii adunați în jurul trunchiului copacului. Crăciun fericit! Cositori! Au strigat toți împreună. Tinker se uită în jur și nu-i venea să-și creadă ochilor. În timp ce el dormea, prietenii lui lucrau din greu pentru a-l surprinde. Adunaseră conuri de pin, fructe de pădure, nuci, vâsc și frunze de iluș. Unii păianjeni, de fapt, aveau pânze elaborate. Când animalele au adunat tot ce aveau nevoie, au început să împodobească bradul. 22. Mulțumim! S-a îmbădăbit bradul, pomul. Sper să vă placă cartea noastră, dragilor. Linda Sasaresito y Julio Massimero. Es que don en el usamento. Odiabas mamas. Τώρα, τα δώρα τους κρέμονταν από τα κλάρια και η γέρικη βελανιδιά δεν ήταν πια γυμνή και βαρετή. Κι όταν άρχισε, σε λίγο, να χιονίζει, το δέντρο λαμποκοπούσε από τις ρίζες μέχρι την κορφή. «Είναι πανέμορφο», είπε ο Τίνκερ. «Πολύ πιο όμορφο από το δέντρο του βιβλίου. Σας ευχαριστώ όλους, πάρα πολύ. Κανείς άλλος δεν μου είχε κάνει ποτέ ωραιότερο χριστουγεννιάτικο δώρο». 24. Acum cadourilor lor atârnau de crengi, iar stejarul bătrân nu mai era gol și plictisitor. Și când a început în puțin timp să ningă, copacul la stânteie. Acum cadourile lor atârnau de crengi, iar stejarul bătrân nu mai era gol și plictisitor. Și când a început, în puțin timp, să ningă, copacul a scânteie de la rădăcini până în vârf, e frumos. Spuse Tinker, mult mai frumos decât copacul din carte. Vă mulțumesc tuturor, foarte mult. Nimeni altcineva nu mi-a oferit vreodată un cadou de Crăciun mai frumos.
24. Da, la Valumenge Young English Station, yes. We forget. Engleză. Hadi. Hadi. Face. No trim present. Now their presents hung from the branches, and the old oak was no longer bare and dull. And when it began, in a little while, to snow, the tree sparkled from the roots to the top. "It's beautiful," Tinker said. "Much more beautiful than the tree in the book. Thank you all, very much. No one else had ever given me a nicer Christmas present." 24. Vă mulțumim, la revedere, să se faceți o luț, puidete după viliomas. După viliomas, ine, ta, enan exotico, cristionatico, de endro. Să se faceți tume olus.